ХӀора шарахь санна, шен исбаьхьчу хазаллица Даймехкан Ӏалам къагош еаначу дашочу гуьйренан бос ган йиш йоцуш, мел хан-зама шайн яккха езарх, хӀетте а мел догӀу де шайгахь ницкъ, яхь, собар карош деха вай махкара бӀаьрса эшна оьзда адамаш. Ткъа шен дахар дерриге а царна кховдийна, бохучу къинхьегамца къахьоьгуш веха Соьлжа-ГӀалара вахархо Мустаев Рамзан. Ша цаьрца болх бан волавалар а, цуьнан бахьана а дийцира кхо тхуна. Делахь, цомгуш бу аьлла ца лаьа цунна иша. БӀарзанаш бу аьлла ца лаьа цунна. И болабелла, цхьа хӀума корматалла ца оьшу, вӀалла стаг куьг муха лур ду ахь аьлча, иша куьг дала кийча хила веза. Ну, бакъдерг 10 шо ду аса, бӀаьрзе нах царна, уьш царна болх беш. И ала лууш ду там, 10 шо ду ала. Царна уьш уллехь. Хьалха а бовзуш бара суна школахь доьжуш, воккха стаг бӀаьрзениг уллехь. Ткъа общество слепых яра и цигахь, школа дӀавоьжуш, царна гӀо дора ас там, некъа дӀавахийта, иша машен тӀе, автобус тӀе хаийта, трамвай тӀе хаийта. Ну, иша болх бан 10 шо хир ду уьш. БӀаьрзе царна, наха царна болх бан. Рицкъан белхаш, тайп-тайпанчу меттигашкахь нисдаларо Рамзанца болх бина Кунта-Хьаьжин цӀарах йолчу исламан университетехь а, «Исламан зӀаьнаш» цӀе йолчу газетехь а. Тахана а оцу газетехь къахьоьгуш ву хӀара. Иштта Ӏаьрбийн мотт Ӏамо ойла йолчу тӀекхуьучу къонтачу чкъуран пайда эца аьтто беш, цо арахецна дуккха а берийн книжкаш. Школа яххашана со болх бан ваханера, 25 июня бохуш яра, цхьа выпускной вечер хуьлура со, дӀа вукху дийнахь со балха ваханера грузчиком. Иша галеш теха дан, иша атта хилийта, потом болх шайн деша атта хилийта. ДӀа институт нисвеллинера со, Махачкала дешара агроном. ДӀа иштта на агронома вахара со деша там. Институтехь доьшуш, иша галеш гиш там, мел хала ду бохуш. Иша дукха хазахетара и зачёт луш, дӀа институт яххаш со арми вахара, дӀа цигахь на границе служить деш, цигахь цӀахь виса, хьо висахьара бохуш бара дукха командование, дӀаккха всё равно цӀа а веана со, цхьа защита растений бохуш, цига дӀавахара со болх бан, цигахь полларчаш, саранчаш, иша боху чӀогӀа интересный болх а бара, массо а хьенехь дӀасаваха везара, массо а юрт ваха везара, цигахь обследовать дан дезара, иша чӀогӀа и болх нисбеллинера сан, иша бу дукха хан, дукха грамоташ яийтинера суна Москвера постоянно, иштта ВДНХ вохуьйтуш, Москва вохуьйтуш, и грамоташ яхуьйтуш, почётный иша листаш дохуьйтуш, иштта агроном по защите растений вара от вредителей, болезней бохуш, там, сорняков, чӀогӀа хаза, интересный болх а бара и там. Къуръан деша а, Ӏама лаам болчу сацагучу кегийчу нехан дог хьожуш, иза царна хьехарца Ӏамийначех ву кху передачин турпалхо. Цул сов ша шен куьйга пхеа дешархочуьнга лаккхара дешаран хьукмат чекхъяккхийтина цо. Ткъа цара шаьш бехачу ярташкахь, гӀаланашкахь довзуьйту шайна хьехна Ӏилма. Цо гойту Рамзан хьоьга къа мах боцуш деза а, сийлахь а хилар. Шайна Къуръан дешам Сири вахана, и цигахь а дешнера аса Къуръан. Но цигахь Сирехь маьждигехь гинера суна, бӀаьрзе нах бераш дуй, цхьа доккха тептар дахьа, цигахь Къуръан доьшуш дахьа. Делахь хӀокхарна дешалур дацара аьлла, Къуръан аьлла. ДӀаккха цӀа веаш там болх беш, школахь болх беш, и университетахь болх беш, преподаватель арабского языка. ДӀаккха иштта суна хеара цхьа Казанехь цхьа научный, цхьа исследовательский цхьа метод яра цигахь. Иштта бӀаьрзе нах санна со вохур вара аьлла. Цига а вахана со, иштта составить программа а дина, кинчка а яздина ас цигара. ДӀа Къуръанаш ца тоьара тхуна, цхьа бӀаьрзе вара сан доттагӀа цигахь, балкарец. Цунна царна Турци а дахана, цигахь министерство, церан министерство договор йина иштта, цара Къуръанаш хьа а доуьйтуш массо а хьенехь. ДӀаккха и, иштта суьйлаший, гӀалгӀаший, балкарцаш царна чӀогӀа лаьара хӀокхузахь дешаш дуй, и корматалла хьаэца даьлла. ДӀа аш институт поступать до аш университет аьлча, чӀогӀа лаьара царна университет, юридический цхьаъ нисвеллинера, цхьаъ психология, регионоведение, на востоковедение, пхьитаг вуй уьш, университетахь заочно согахь Ӏа а Ӏаш, Къуръан доьшуш, футбольный команда йира оха там, иштта дӀасадахара. Воккха а, жима а шераш лерар доцуш, Делан некъахь Къуръан деша лаам болчу нахана хӀан-хӀа ца олуш, даимна а гӀо-накъосталла до Рамзана. Цо Ӏамийначарех цхьаъ ву Алмасханов Хьамзат. Иза воккхаве Дала шена иштта хьехархо дахарехь вовзийтарна. Мустаев Рамзанца къамел дина, Мустаев Рамзан тӀаккха ша, Дала мукъалахь, хьуна хьоьхур ду аьлла, цӀа а оьхуш, тӀаккха алфавит Ӏамийра ас. Юха и алфавит вовшахтаса Ӏамийра Рамзана суна. Иштта дешар, Къуръан деша, довзар нисделла суна, Дала мукъалахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. Хьехархочо шена хьехначу Ӏилманех пайда эцар сов, тахана Хьамзат ша а ву Къуръан хьоьхуш, иштта Брайль цӀе йолу система са ца гучу кегийрхошна Ӏамош. И дага а деана, аса оцу тӀехь жима болх а бина. ХӀинца ас иштта Ӏамийна Шелахь Мухьаммад бохуш кӀант ву. ТӀаккха хӀокхуза вай Старопромысловский районахь Ташкалахь Ӏаш Марха бохуш йоӀ ю. Иштта ас и хьехна, Ӏаьрбийн мотт Ӏамийна. ТӀаккха кхин а сан дешархой хилла, ас Ӏамийна а баа бу. Суьйлийн махкара, гӀалгӀайн махкара баьхкина накъостий хилла сан дешархой. ТӀаккха иштта царна а хьехна. И болх дага а бина, Дала мукъалахь. Мустаев Рамзана деш долу диканаш дагардина вер вац. Масала, Къуръан Ӏамийна ца Ӏаш, спортаца йолу уьйр-марзо са ца гучу кегийрхошлахь чӀагӀъеш схьавогӀуш ву иза. Нохчийчохь дуьххьара бӀаьрса доцучу нахана футбол, стоьла тӀехь ловза йолу теннис, велосипед хахкарехь йолу спортан кепаш хьайиллинчех ву вай турпалхо. Делахь, йоццачу хен чохь хӀинцале а баккхийчу кхиамашка кхийда бохуш дуьйцу кхо вай къоман яхь йолу кегийрхой. Футбол чӀогӀа лаьара суна, футбол юй там, массо а ма ю вай, Терек там, высшая лига ю, уьш чӀогӀа дукха нах а ма бу лойш там. Да хазнера суна футбол бӀаьрзе нах лойш бу аьлла. Да и тренер сборной России, цунна царна телефон тоьхна, иштта футбол лууш бара бераш, иштта лойза, хӀун накъостий далур дац. Хьан иштта схьажим Ӏама а вийр ву аьлла, схьажим гайта а гайтина цара, юй, Сочи на чемпионат России хьадуьйла аьлла. Царна моьттура со чемпионат России даьхка а даьхкина, последний метта а яьккхина, дӀахьур ду аьлла. А нам первый сборный жребий кхаьчна, первый меттаниг лаьттина яра команда. Цунна царна лойш на последней минуте они еле-еле один гол забили там, и чӀогӀа мы в пятёрку лучших попали. Да, вукху шарахь дахана дуй там. Единственная команда яра со Северном Кавказе, цхьа команда яцара по футболу среди, хӀун ю а ца хаьара даже. Да, и команда Кубок России яьккхинера оха там. И хӀинца Терек вай Кубок России яккха лууш бу там, и пятёрку войти дан лууш ду. ХӀинца и стегар бӀаьрзе нахара масал хьаэцна, идеал лора дара. Ну, то, ну, уж лууш ду, дӀагайта хална болх буй, атта неӀ ца луш, хална болх буй, даккха гӀуллакх хуьлу. Дала иза гӀуллакх ло. ХӀинца теннис ю, та плавание ю, и тандем ю. Тандем тоже Северном Кавказе яц. ХӀинца гӀалгӀаш командина, уьш Ӏама а бина, цига дӀа а воьдуш, Ингушетия воьдуш, царна буьрка а ловш, царна гойта а гойтуш, цара командина, Махачкала хӀинца ю команда, хӀинца Северном Кавказе кхо команда ю уже. Чу долуш, ара долуш, Ӏийна долуш, хӀокхара иштта. Ара долуш, чохь Ӏийна дан хӀума дац, и постоянно чохь Ӏийна вери а вац, тӀаккха араваьлла берашца хьавеана. Цкъа ю дуьххьара тӀеваханчу хенахь бакъдерг бакъ хила деза, йорба а дац, муха ловзур ву те, хӀун цхьа а цуьнан понятие яцара. Цкъа, шозза, кхозза тренировка йича тӀаккха Рамзан Мустаев бахьанехь хӀокхо иштта ала а аьлла. Тхан гӀуллакхе хьожуш шайн, иштта адо лелаш ду тхо пока. Йо, тӀаьхьа севца дац цкъа цкъа. ХӀокхо аьлларг деш, хӀокхо хьадахаш. ДӀасадоьлхуш ду, тренировкаш еш ду, тӀаккха соревнованешка доьлхуш ду, Ингушетия доьлху, хьа а догӀуш, по республике дӀаса а доьлху тхо. Делахь, са гуш вац, чохь Ӏийна, хьо вери ма вац. ЙоӀ ерг, кӀант верг, араверг шайн далуш дерг дан дезаш ду тахана. ТӀаккха тахана хӀара спорт, кхин ерг, тхайн далуш дерг дӀахьовсур ду тхо. Цхьана адамийн беркат бахьана долуш, хийла дуьненах дог диллинчу нехан боккха аьтто хилла Ӏилма Ӏаморца а, спорт лелорца а. Футбол ловзарехь а, велосипед хахкарехь а шен хьуьнарш зуьйш веха Илсхан-Юьртара вахархо Мудаев Бувайсар. Со 13 шо долчу хенахь, цхьа тӀом болчу хенахь лазийна, бӀаьрса галдаьлла, тӀаккха сой-бой слепой вац моьттуш, 17 шарахь чохь Ӏийнера со. Йо, цхьа слепойчеран, цхьа спартакиада, летний спартакиада, йо, цу юкъа нисвеллера со тхан председатель юкъа. Ицца юкъа вахар бахьана, иштта цхьа слепой нах бойзина, йо, хӀара Мустаев Рамзан вайзи-кх суна. ТӀаккха Рамзаница хьашалла тасаделла, Рамзанца иштта хьахий-кх футбольный команда дӀаса аьлла. ТӀаккха суна чӀогӀа интересно дара и. Жимош ловзийнера со Бурканехь бӀаьрса долчу хенахь, гангуш олий цунах. А слепойче футбол ас цхьана а кепара представить еш яцара. Суна и гӀехь цхьа дика ю ма хетара-кх, и муха ду те аьлла. Йо, хӀокхо бурка а гайти, иштта правилаш объяснить йи, вай иштта команда йийр яра вовшах кхаьчча. ТӀаккха цуьнах марзо а тасаелла, бакъала, действительно, ловза веза-кх со аьлла. Тхо шина кӀирнах дара те, кхаа кӀирнах дацара, шина кӀирнах тренировкаш йина, и команда собрать йина, Сочи догӀу тхо, 14-й год ду иза, март баттахь. По турнирной таблице пятый меттиг яккхий, оха чӀогӀа тхаьш цецдуьйлуш оха яккхар. Ну, и ша дерриге хӀо Рамзанца тхуна тӀехь бинчу балхана дара тхан, хӀо Рамзанера хьан хилла пайда бара тхуна. ТӀаккха на Кубок России первый меттиг яккхий оха. ТӀаккха бакъала иштта марзо а тасаелла, действительно, тхо ма ду кхин берш санна аьлла. ТӀаккха цигахь кхин тоьлла командаш хилча, иштта муха ловзо хии тхуна, цаьргара иштта пайда а эцара оха. Иштта дӀадоладелла дара сан футболца долу гергарло. Бувайсар, тӀаккха уже масийтта километр, масийтта десятка километр хьадогӀуш ду, тӀаккха кӀадвеллий хьо, муха хета хьуна? КӀад ца велла, алхьамдулиллахӀ. Сан водитель дика ву. Соьций постоянно контактехь ша еш йолу действи хоуьйтуш хьавогӀуш ву. Кхузара юха обратно вогӀа лур ву, Дала мукъ лахь. Нохчийчохь иштта дозанал арахьа дӀахьочу тайп-тайпанчу къийсамашкахь толаман меттигаш яхарца схьабохуш, хӀораммо а ша юьхьар лаьцначу новкъахь лаккхарчу тӀегӀанехь гойту шен хаарш. Дукха хан йоццуш Кувейт пачхьалкхехь Къуръан дика дешар бахьана долуш совгӀатан машен ялар нисделла. Вай Адил бохуш вара ша шайх, хьошалгӀа бохуш. Да цо а бахара, ша гинера интернетехь, чӀогӀа болх беш бу, суна а лаьара дакъа лаца бохура цо. ХьошалгӀа вохур варий хьан аьллера. Делахь хьошалгӀа ваха йиш, Дела реза хуьлда элира аса, ну, ша йиш яц сан. Да цхьа бӀаьрзе шиъ-кхоъ хьаэца мега аьлла, муха мега, хьо хьавалур вуй аьлла аса. Ялх бӀаьрзе хьаийцара. Суьйлийн меттера, гӀалгӀайн меттера, Нальчикий, иштта тӀаккха. Цига дахара тхо телевидение, сразу дӀагайтара цо. Целый час дуй, цхьана сахьтехь гойтуш дара там. Вопрос-ответ бохуш тӀаккха. Церан главный редактор ву, и говорит, мел болх бина ас, дукха болх бина ас телевидение, ну, цкъа-цкъа иштта монтаж еш, шу санна чӀогӀа дика передача ца хилла аьлла. Да хьа а веана, Адил, хьо конкурс Корана йира. Сан ученикаш буй, первый меттиг а яккхара тӀаккха цара, газель еллера тахана, иштта Корматалла, иштта Кувайта даха а дахана, цӀа а даьхкира тхо. Ша еха хӀусам къагош, шен комаьрша, цӀеначу дагца, хьаша-да везарца, кхерчу малх санна сирла латтош, Мустаев Рамзан дахарехь тешаме некъан накъост хилла схьайогӀуш ю цуьнан хӀусамнана Ӏайна. Муьлххачу а хенан чохь шайна иштта нанас санна тӀехь Ӏуналла деш иза хиларна цунна баркаллин дош олу кхара. Цхьаъ хилла ца Ӏа Рамзан волчу вахча даза, и волчу чу вахча а тахана, чу гӀорта меттиг йоцуш, хӀокхул хьабогӀу и бӀаьрзе нах хьагулдеш, валлахӀи, юха Дела реза Ӏайна а хилла, цкъа а цкъа ду, гома хьаьжна а ма яц, елла еккхилла шен ега охьаюьллуш, цкъа а цкъа. Тхо тесна дитина дац оцу Рамзанас Ӏайна а, валлахӀи, да, тхо цӀа дахарш санна доьлху тхо циге. Тхо ца даьхкича, хьадуьйла, хьадуьйла бохуш, телефон тухуш, тхо хьа дӀа а кхойкху цо. Дела реза хила ала дукъус Рамзанна ас тахана. И вацахьара, хӀара хӀу ду, хӀара теннис, хӀара футбол, и шайга тхуна хӀун ду хуур дацара, тахана суна-м хуур дацара, и тахана хьарс ца хьаьжча, тахана са гуш вац аьлла, чу а хиъна Ӏийра, Ӏийна, ну, хӀинцачул тӀаьхьа, хӀокхара гайтинчул тӀаьхьа, интерес ю хьан массо а хӀуманца. Са гуш вац аьлла, са гуш волчуьнга дало, са гуш ца хилча а дало, са гуш волчуьнга далуш дерг, цуьнан интерес хилчахьана тахана. ХӀора а ша схьалаьцначу новкъахь хьанал къа а хьоьгуш, доггах болх бар бахьана долуш, Рамзанна делла дуккха а баркаллин кехаташ, сийлаллин грамоташ ю. Ткъа шайн ден, вешин, доттагӀчуьнан а метта иза латтарна а, гӀо-накъосталла деш хиларна а, баккхийберца цунах хастам а, сий а, пусар деш, баркалла олу хӀора а заьӀапхочо. Рамзанца беш болу болх тхоьца, хӀинца тхан гӀуллакхана, тхо нанаге хӀитто гӀерташ, тхо нахана юкъадаха гӀерташ, Хьам-хьама дийр долуш хӀума дац и, хьам-хьама дина хӀума дац и. Валлахи, шен дахар, шен доьзал второй план теттина, шайга внимание, шен мел болу бахам, шен болу бахам, цуьнан кхин боккха бахам бац, тхан дуьхьа, тхуна, тхо нанаге хӀитто гӀерташ, тхуна чу са дало гӀерташ, тхо нахана юкъа даха гӀерташ, и ю-кх цуьнан егге цель. Валлахи, АллахӀан дуьхьа баркалла олу-кх ас цуьнан, Дала аьтто бойла-кх цуьнан. Дуьненан ирс куьйган эшарехь бен довза йиш йоцучу адамашна денна аьлча санна хезаш ду Рамзанах долу беркат. Кху хазачу махкахь а, иштта дозанал арахьа а, де дийне мел дели, генна даьржаш ду и. БӀаьрса ца хиларал халцангара цхьа а дац аьлла хета суна. Ткъа и дацара тхан бохуш, шаьш болчу нахана дега Ӏийжам ца латтош, юьхь-амат делорца доьналлица беха хӀара заьӀапхой. Цу кеппара, шен болчу ницкъаца, церан самукъадолу агӀонаш лехарца дог хьастагӀийначех ву таханлера кху передачи турпалхо. Дуьне а, Ӏалам а къагош еаначу кху дашочу гуьйренан хазалла ган аьтто боцуш, бӀаьрса а эшна болчу кху передачи дакъалацархойн ницкъ кхаьчна шайн син бӀаьрсица цуьнан исбаьхьалла ма-ярра йовза. Цул сов, ийманца, собарца дахар къагош схьабилгалбовла, ма-дарра аьлча, цунах олу и доьналла.